Kazayak etnografiya muzeyinä erindeki liţeyin ikinci klasta üürenicileri geldilär. Onnar için kvest-oyun hazırlandı. Burada uşaklar cuvap ettilär soruşlara hem bilmeyicileri tanıdılar. Bän geldim bu pek gözäl muzeyä. Bän ikinci geldim beri. Bän beendim, açan biz topladık anatarlar. Ekskursiya sınırlarında üürenicilerä annattılar gagauz halkın adetleri hem yaşaması için, tanıştırdılar türlü ilerki tertiplärlän, neyi kullanarmışlar ileri. Kimi uşaklar ilk kerä muzeyä gelmişlär. Nicä söledi başlankı klaslarda üüredici Elena Gaydarcı, bölä olaylar vererlär kolaylık uşaklara taa islää üürenmää istoriyayı hem kulturayı diil sade kiyatlarda, ama görüp hepsini kendi gözlerinnän. Biz lääzım gelelim burayı da uşaklara gösterelim. Bölä gözäl bizim muzeyimizdä pek çok var naşa göstermää. Biz lääzım uşaklarlan gelelim taa sıkça da, beki da uşaklar bilsin bizim istoriyamız. Etnografiya muzeyin uzmanı Raisa Kol söledi, ani halklararası muzey günü o islää bir kolaylık gençlerin dikkatlığını çekmää kendi ana tarafın istoriyasına hem kulturanın korunmasına. Büünkü yortunun sınırlarında biz kararladık yapmaa uşaklara bir kvest-ekskursiya, Büülü sandıcak, neredä uşaklar çözdülär bilmeyceleri, buldular baaşışları da bitkidä açtılar en büük sandıı. Buldular orada diplom hem suvenirlar. Bölä yortular çok önemni, deyni uşaklar tutêr bölä akıllarında çok işlär, görerlär bişey, tanıyêrlar, babularında görmüşlär, evdä varmış onda da. Var uşaklar tanıdılar portretlerdä mallerini, dädularını. Hep ölä bu yortunun sınırlarında tombarlak masa geçti. Burada Kazayak küüyün yaşayannarı annattılar kendi istoriyalarını Kazayak küüyün yaşaması için hem urgulayıp, ani muzey büük rolü oynêêr geçmişin korunmasında, dedi kultura evin başı Mariya Taka. Bizim muzeyimizdä bizim istoriyamız, bizim folklorumuz. Burada el işlär, ustalık işlär, herbir iş, var nicä demää, gagauzun yaşaması bizim bu muzeyimizdä, Kazayakta. Bunnar burada yaşêêrlar. Hem bän pek isteerim, ani bu bizim gagauz folklorumuz, angısında el işi dä, resimcilik dä, usta işi dä, herbir iş. İsteerim, ani yaşaması olsun sonsuz. Kazayak etnografiya muzeyindä büünkü gündä 6500-dän zeedä eksponat sayıda bulunêr. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.